Halo, good morning semua. Oke, apa kabar kamu? Teacher harap semua sehat-sehat saja. Oke, hari ini kita sambung sains tingkatan 2 dengan topik 2.2 yaitu kitar nutrien dalam ekosistem. Oke, terima kasih pada Jaden yang telah menghantar kerja rumah rantai makanan dan siratan makanan. Cikgu harap yang lain pun tolonglah hantarlah kamu punya tugasan itu, simple saja, jangan stres, tapi buatlah. Oke, kita sambung. Oke, kitar nutrien dalam ekosistem. Oke, apa itu kitar nutrien dalam ekosistem? Oke, pemindahan nutrien dan tenaga berlaku secara berterusan dalam suatu ekosistem ini ya. Oke. Nutrien diperolehi dari ekosistem yang seimbang dan digunakan oleh benda hidup. Oke, setiap nutrien yang kita dapat nih dikembalikan ke persekitaran untuk digunakan semula. Jadi kitaran ini disebut sebagai kitar nutrien. Oke, kalau kamu masih ingat masa tingkatan 1 kita ada belajar kitar air, kitar karbon, kitar oksigen. Oke. Jadi, apakah peranan benda hidup dalam kitar-kitar tersebut? Oke, kita tengok apa itu kitar air. Nah, ini adalah kitar air. Oke, cikgu ingin kamu tengok dulu. Oke, peranan benda hidup dalam kitar air. Apakah peranan-peranan benda hidup ini? Oke, air diserap oleh akar tumbuhan dari tanah dan dibebaskan ke atmosfera melalui transpirasi. Haiwan pula menjalankan respirasi, penyatinjaan dan perkumuhan. Kesemua proses ini dapat meningkatkan kandungan uap air di atmosfera. Oke, jadi akar tumbuhan tadi itu mencekam tanah untuk menjadikan kita punya tanah lebih kukuh lah. Kalau tidak, ada hakisan tanah, jadi ada tanah runtuh semua kan. Oke, daun-daun pokok yang gugur menutupi permukaan tanah akan mengurangkan kadar penyejatan air dan mengelakkan tanah menjadi kering. Oke, semua ini haiwan dan tumbuhan punya peranan. Apakah peranan manusia dalam kitar air nih? Bukan mandi-mandi, macam mana kamu buang air, bazir air, gitu. Karena Oke, kitar karbon dan kitar oksigen. Kitar karbon dan kitar oksigen adalah saling berhubungan kan? Karbon dioksida di sini. Oke. Kita tengok di sini peranan benda hidup dalam kitar karbon dan kitar oksigen, di mana tumbuhan dan hewan melakukan respirasi menggunakan oksigen dan membebaskan karbon dioksida. Tumbuhan dan hewan yang telah mati diuraikan oleh bakteria dan kulat dalam tanah menggunakan oksigen lalu membebaskan karbon dioksida. Oke, cikgu ingin kamu lihat kitar karbon dan kitar oksigen ini ya. Nomor 1 dari mulai sini kemana? Sini. Tolong ya murid-murid sekalian. Oke, jadi tumbuhan hijau itu mengekalkan kandungan karbon dioksida dan oksigen di dalam udara melalui proses fotosintesis yang menyerap karbon dioksida dan membebaskan oksigen. Oke, kamu boleh nampakkan yang warna merah ini membebaskan karbon dioksida, yang warna biru menggunakan oksigen, yang warna hijau membebaskan oksigen. Siapa yang membebaskan oksigen? Hanya tumbuhan yang menggunakan oksigen. Hewan, perebutan pun guna oksigen. Banyak yang guna oksigen kan, manusia lagi belum tambah lagi di sini. Oke. Dan bakteria dan kulat merebutkan yang sudah mati itu, dia pun memerlukan oksigen untuk proses perebutan. Oke. Dan dia membebaskan karbon dioksida sama seperti hewan. Dia akan membebaskan karbon dioksida itu apabila dia berrespirasi. Oke, senang bukan? Jadi untuk aktiviti ini, cikgu minta kamu buat persembahan multimedia. Aktiviti secara individu lah. Kalau kamu berkumpulan boleh 2 orang, pastikan bagi teacher lah. Oke.
nyatakan hubung kait peranan benda hidup dalam kitar air, kitar oksigen, dan kitar karbon. Oke, teacher sudah terangkan tentang hewan dan tumbuhan. Kamu masukkan tentang manusia juga. Oke, kamu masukkan tentang manusia dalam kitar air, kitar oksigen, dan kitar karbon nih. Oke, menggunakan multimedia apa-apa saja, multimedia PowerPoint kah, kamu guna Canva kah, suka hati ya. Oke, jadi dan ramalkan kesan yang akan berlaku kepada kitar nutrien jika salah satu daripada sama ada kitar air, kitar oksigen, atau kitar karbon kita terjejas. Oke, bagi tahu apakah kesan yang berlaku pada kitar nutrien jika salah satu daripada tiga yang tadi itu terjejas. Oke, jadi cikgu minta hasil persembahan multimedia kamu diberikan pada teacher lah. Nanti teacher akan post sama ada di Padlet atau YouTube. Tolonglah buat, oke? Oke, itu sahaja untuk hari ini. Yang ini langkah-langkah untuk penyelesaian. Murid-murid kena baca sendiri dulu lah. Oke, ini senang sahaja. Oke, itu saja yang teacher terangkan. Siapa yang kurang paham lagi tentang ini, boleh tanya di grup. Oke, itu saja. Goodbye. Stay safe dan kita jaga kita.